Papa gitu. Papa. Halo teman-teman. Gimana? Bertemu bersama Cela. Halo teman-teman. Bertemu lagi bersama Ricela. Sekarang kita akan renang di rumah. Oke Cela. Cela renang ya di rumah ya? Iya. Enak. Enak. Coba mana? Kayaknya mana? Kayak renangnya gimana? Sini. Oh di sini. Wow. Enak. Pak cerita dulu Cela. Renangnya gimana renangnya? Cerita. Di sini. Gimana cara renangnya gimana? Ayo teman-teman kita renang gitu. Coba. Ayo renang teman-teman gitu. Yuk. Ya di sini kolam renang yang Cela di rumah saja karena di luar sedang hujan teman-teman. Sedang hujan mendung, jadi Cela nggak bisa berenang. Cela renang di sini. Itu kayak itu kayak apa itu? Ah, Tadi kayak apa tadi? apa? Emangnya kayak apa renangnya? Gini, pit, pit, pit. Ini sudah di atas peti. Hanya dulu. Oh, coba nyanyi dulu. Sebelum renang nyanyi dulu, coba nyanyi. Tik. Tik, tik. Ini sudah. Waduh. Aduh. Sapa dulu teman-teman Cela, cepat. Halo, Halo. saya Ricela. Waduh, ini namanya apa ini? Ini gambar apa nih sayang? Cumi-cumi. Iya. Cumi-cumi ya? Mana? Cumi-cuminya mana? Hah? Gambar cumi-cuminya mana? Ini dia. Itu baju baru kamu? Hah? Bajumu baru itu? Iya. Baju baru ini? Oh. Oh. Ini bagus. Oh, dipaketkan. Siapa yang beli paket? Om siapa? Hah? Om siapa? Apa? Ini gambar apa sayang? Mami coklat patah-patah. Gambar apa itu bajumu? Bajumu gambar apa itu? Ini namanya kolam renang minimalis ya Cela. Kolam renang di rumah saja karena hujan Cela nggak bisa renang di luar. Oke teman-teman, Cela mau gaya katak ini kayaknya. Iya gaya katak ya. Gaya apa? Gaya katak apa gaya apa itu? Hah? Bicara dong, diam aja sih. Gayamu, action talk. Action talk itu dia. Waduh. Coba Cela gaya ini, gaya kupu-kupu. Gaya kupu-kupu gimana? Gaya kupu-kupu bisa nggak? Kupu-kupu gimana? Gaya kupu-kupunya. Namanya gaya dada. Gaya dada gimana? Dede. Oke teman-teman, sudah selesai. Ketemu lagi bersama Ricela di next video. Oke, dadah. Action mana actionnya?